Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumi fid dharaini amin. Faslun fil istinja'i wa adabi qadil hajati wal istinja'. Faslun utawi iki iku fasal suwiji fil istinja'i ing dalem nerangno istinja'. Wa adabi qadil hajati lan nerangno tata kramane nekani kebutuhan. Yang dimaksud adab ning kene iku mencakup hal-hal yang diwajibkan dan yang disunahkan untuk qadil hajat. Wal istinja uta istinja wa hal istinja min najautu syai'a iku sangka lafat najautu syai'a. Najautu megot ingsun asyai'a ing suwiji-wiji. Ai kota tuhu tegese megot ingsun hu ing asyai'. Pasal ini menerangkan istinja dan adabu qadil hajat, dan tata keramanya qadil hajat. Istinja itu diambil dari kata najautu syai', memotong sesuatu, memutus sesuatu. Faka'annal mustanjiya mongko kaya temen setune wong sing istinja, yaktau iku megot sapa mustanji bihi kelawan istinja al-adza ing piloro, atau dimaknai kotoran an-nafsihi sangka awak dhewene mustanji. Seakan-akan bagi yang istinja itu menghilangkan penyakit atau kotoran yang terjadi pada dirinya. Jadi al-adza ini maknanya mestinya itu penyakit juga, tidak harus kotoran. Karena orang yang mengeluarkan air kencing dan air besar itu kalau tidak dibersihkan seolah-olah itu akan mengakibatkan orang itu akan menerima penyakit. Wajibun iku wajib min khurujil bauli sangka metune uyah wal ghaiti lan tai. Oleh istinja bil mai kelawan nganggo banyu awil hajari utawa nganggo watu. Wa malan apa wae fi maknahu kang tetep ing dalem sak maknane hajar fi min kulli jamidin bayane saking saben-saben perkara kang atos. Tohirin kang suci qoli'in ingkang bedol. Bedol itu maknanya bisa menyerap, bisa menghilangkan. Wairi muhtaromin kang ora dimulyakno. Istinja wajib dilakukan karena keluarnya air kencing atau air besar menggunakan air maupun batu, dan yang sesuatu dengan yang semakna dengannya, semakna dengan hal yang jamid, ya dari setiap benda yang jamid atau benda yang keras. Keras di sini yang dimaksud bisa menyerap, seperti tisu gitu. Suci, bisa menghilangkan, dan bukan termasuk benda yang terhormat. Benda yang terhormat itu seperti ya kayak kerupuk, pia-pia, ote-ote, atau makanan lah. Itu kalau digunakan istinja itu tidak boleh karena itu termasuk muhtaram, dimuliakan. Walakinnal afdhola lan tetapi ne sing luwih utama ayastanjia iku nyentok istinja sapa wong awalan ing dalam kawitan bil ahjari kelawan nganggo pira-pira watu. Sumayut bi'a mongko kari-kari ngetut gureni sapa mustanji ha ing ahjar sanian hale kang kaping pindho bil mai kelawan nganggo banyu. Akan tetapi yang paling utama dalam istinja pertama kali menggunakan beberapa batu, lalu disusul menggunakan air. Menggunakan batunya minimal wajib dalam menggunakan batu yaitu 3 usapan, dan boleh menggunakan 1 batu yang memiliki 3 sudut. Wa yajuzu lan wenang ayak tasira apa nyentong ringkes sapa wong istinja ayil mustanji tegese wong kang istinja alal mai ing atase nganggo banyu tok awa ala salasati ahjarin utawa ing atase 3 pira-pira watu. Yunki kang bisa bersihaken apa banyu bihinna kelawan salasati ahjar al mahalla ing panggonane kotoran. In hasola lamun hasil al inqau apa bersihno biya kelawan ahjar. Dan boleh mustanji orang yang melakukan istinja mencukupkan istinja menggunakan air saja atau menggunakan 3 batu yang dapat membersihkan tempat kotoran najis jika bisa hasil dengan 3 usapan.
Wa illa lan lamun ora al inqa zada mongko nambahi sapa mustanji alaiha ing atase salah sati ajar hatta yunki hingga bersih opo mahal. Dan jika kalau 3 usapan itu menggunakan batu yang tidak bisa membersihkan kotoran, maka harus menambah usapan hingga tempat kotoran bisa bersih. Wayusan nulan den sunahno badadzalika ing dalam sakwuse mengkono-mengkono istinja opo ataslisu opo gawe telu-telu faina roda mengko lamun ngarepno sapa wong al iktisara ing ngringkes ala ahadihima ing ngatasé salah sijine watu lan banyu fal mau mongko utai banyu afdolu iku luwih utama lianahu krana temen setune istinja nganggo banyu yazilu iku iso ngilangi apa alma ainan najasati ing kahanane najis wa atharoha lan labete najis. Maka disunahkan bagi mustanji atau orang yang melakukan istinja itu taslis pengulangan 3 kali. Berarti dengan menambah 2 kali usapan kemudian apabila mustanji menghendaki cukup istinja dengan salah satu dari air dan batu, maka istinja dengan airlah yang lebih utama karena air itu dapat menghilangkan benda najis juga bekasnya najis. Wasartul istinjai utawi syarat istinja bil hajari kelawan nganggo watu alla yajifa iku nyento ora garing opo al khariju perkara kang metu najisun an najisur rupane najise wala yantakilalan nyento ora pindah opo najise an mahali khuruji sangka panggonan metune najise wala yatro alan ra ono anyar teko alihi ngatasi mahali khuruji opo najasun najis akhiru kang meneh an ajnabiyun rupane bong najis kang bangsa liya anhu sangka mahali khurujihi fa inin tafa mongko lamun ora netepi syartun opo syarat mindalika sangka mengkono-mengkono telu syarat ta'iyana mengko wajib al mau opo istinja nganggo banyu. Adapun syarat istinja menggunakan batu yaitu 1. Kotoran najis yang keluar belum sempat kering. 2. Kotoran tersebut tidak sampai berpindah dari tempat keluarnya. 3. Juga kotoran najis tersebut tidak sampai terkena najis lain. Apabila syarat-syarat tersebut yang ada 3 tidak terpenuhi, maka dalam istinja wajib menggunakan air. Wayajtanibu lan ngeduwi sapa mustanji wujuban klan wajib ya sapa qadil hajati wong sing nekani kebutuhan yang maksud istinja yang maksud qadil hajat buang air besar maupun buang air kecil wajib ngeduwi istiqbalal kiblati ing madhep kiblate al ana ing dalem saiki wa ya hale utai kiblat sing saiki al Ka'batu iku Ka'bah wastidbaroha lan ngungkuri kiblat yang dimaksud Ka'bah fisokhroi ing dalem oro-oro tanah lapang maksudnya ya. Ilam yakun lamun ora ono bainahu iku tetep ing dalem antarane qadil hajat wa bainal kiblati lan ing dalem antarane kiblate satirun opo aling-aling au kana utawa ono apa satir walam yabluk lan orong sampe tumeka apa satir sulusai dhirain ing 2/4 dhira au balago utawa wis tumeka apa satir huma ing sulusai dhirain wa baudalan adoh apa satir anhu sangka qadil hajat aksara halil wa akeh min salah sati azruin sangka 3 pira-pira dhira bidhira il adami kelawan dhirae anak bangsa Adam kama kala kaya oleh dawuhan sinten ba'duhum sebagiane ulama fuqaha begini. Bagi orang yang hendak buang hajat berkewajiban menghindari menghadap kiblat yang sekarang dikenal itu Ka'bah dan juga dilarang membelakanginya jika buang hajat di tanah yang lapang itu. Sementara antara ia dan kiblat tidak terdapat penutup atau ada tetapi tidak mencapai ketinggian 2/3 dhira atau mencapai akan tetapi jauh dari keberadaannya mencapai lebih dari 3 dhira dengan ukuran standar dhiranya manusia. Wal bunyanu utai bangunan fi hadza ing dalam iki masalah qadil hajat
kasohroi iku kaya ora-ora oleh padha bisarti kelawan syarate al-malkuri kang disebutno apa syarat ilal binaa kejaba bangunan al-muadda kang disediakno apa bina sing disediakno liqadha'il hajati maring qadil hajat fala hurmata mangko ora ana keharaman iku maujud fihi ing dalem binaul muadda mutlakon kelawan mutlak. Yang dimaksud mutlakon memenuhi syarat atau tidak gak apa-apa. Adapun bangunan dalam masalah ini sama halnya tanah lapang yang harus memenuhi syarat-syarat tersebut jika hendak buang hajat, terkecuali bagi bangunan yang memang disediakan untuk buang hajat. Yang disediakan zaman sekarang bahasanya ya WC itu ya disediakan untuk qadil hajat. Maka itu tidak haram secara mutlak, baik memenuhi syarat maupun tidak apa-apa. Wa kharaja lan kejaba bikaulina kelawan ucapan kita apa lafat al-ana saiki kiblat sing saiki ma utai apa wae kana kang ono apa ma kiblatan iku kiblat awalan ing dalem kawitan ka Baitul Maqdisi kaya Baitul Maqdis fastikbaluhu mongko utai madhepi Baitul Maqdis wastidbaruhu lan ngungkuri Baitul Maqdis makruhun iku dimakruhno. Bahwa kata-kata kami, maksudnya kiblat sekarang, mengecualikan kiblat pertama kali dalam Islam, yaitu Baitul Muqaddas di Palestina kalau sekarang, maka menghadapinya atau membelakanginya ketika buang hajat, hukumnya hanya makruh, ringan saja ya. Gini, saya terangkan masalah dhiro ya. Satu dhiro itu menurut Imam Nawawi adalah 44,72 cm. Sedangkan menurut Imam Rafi'i yaitu 44,82 cm. Dan yang sesuai dengan kebanyakan ukuran tangan manusia adalah 48 cm. Pendapat ketiga ini yang disinyalir kitab Tanwirul Qulub dalam fasal qasar. Ya lihat sendiri itu. Yang kedua, ukuran ketinggian 2/3 dhiro yang dikemukakan syarah bukanlah ukuran baku itu. Hanya distandarkan pada ketinggian rata-rata orang-orang yang sedang buang hajat, itu standar saja itu. Dan realnya ketinggian tersebut disesuaikan langsung dengan postur tubuh si qadil hajatnya, bukan standar manusia semuanya, baik disesuaikan manusianya itu secara individu itu. Meskipun nantinya penutup tersebut bisa lebih atau bahkan kurang dari 2/3 dhiro. Sementara mengenai lebarnya itu menurut Imam Romli harus bisa menutupi keseluruhan badan qadil hajat. Dan menurut Imam Ibnu Hajar enggak usah, tidak. Ujung pakaian belakangnya pun sudah mencukupinya. Wajajtani bulan ngedui nadaban krono toto kromo sopo qadil hajati wong sing nekani kebutuhan. Al baula ing nguyuh wal ghaita lan ngising fil main dalam banyu arrokidi kang meneng ora mili amal jariyu anapun utahi banyu kang mili fayukrahu mongko iku dimekruhno apa banyu kang mili fil qalili ing dalam masalah sidike minhu sangka alma al jari dunal kathiri ora kok sing banyu akeh lakinil aula tetapine lakinnal aula tetapine kang luwih utama ijtinabuhu iku ngeduwi al jari wa bahatsalan bahas an-Nawawi sinten Imam Nawawi tahrimahu ing keharamane qadil hajat ing al jari fil qalili ing dalem banyu sithik jarian iku milik kana ana apa banyu aurakidan utawa iku menang. Ada bagi orang yang hendak buang hajat, ini tata krama loh ya, yaitu menghindari kencing atau berak jangan sampai di air yang diam tidak mengalir maksudnya. Sedangkan pada air mengalir yang sedikit itu hukumnya makruh. Sedangkan pada air banyak yang dimaksud 2 kula atau lebih tidak mengapa kalau kita qadil hajat di air mengalir yang banyak, lebih dari 2 kula maksudnya. Tapi yang baik menghindarinya, tapi yang lebih baik gitu ya. Ini tata krama yang berarti kita pilih yang lebih baik menghindari aja.
Dan Imam Nawawi iku menegaskan telah membahas keharaman kencing atau berak di air yang mengalir atau tenang. Itu digarisbawahi airnya sedikit. Airnya sedikit meskipun mengalir atau tidak, qaudil hajat di situ tidak diperbolehkan bagi Imam Nawawi. Wa yajtanibu lan ngeduwi sapa qaudil hajat aidon kelawan maneh al baula ing nguyuh wal ghaita lan ngising. Ngeduwi tahta syajarati ing dalem sak ngisore wit al musmirati kang duweni uwoh, kang iso uwoh maksudnya. Wahtas samrati ing dalem wektune duweni uwoh wa ghairahu lan sak liyane wektu samrah. Adab lain bagi qaudil hajat yaitu menghindari kencing atau berak di bawah pohon yang bisa berbuah, baik saat berbuah maupun tidak. Wa yajtanibu lan ngeduwi meneh sapa qaudil hajat ma ing apa wae dzikira kang wis disebutna apa ma. Oleh ngeduwi fitoriki ing dalam dalan al masluki kang diambah. Maksud diambah iku kang yang selalu dilewati wong linasi maring menungso. Wa fi maudhi'i dzilli lan ing dalem panggonan iup-iupan saifan ing dalem wektu ketiga. Wa fi maudhi'i syamsi lan ing dalem panggonane srengenge sitaan ing dalem wektu rendeng. Wa fi tabilan ing dalem leng ya maksudnya fil ardi ing dalem tanah. Wa wa hale uta asaqbu fil ardi an-nazilu iku gon temurun maknane menjero al mustadiru kang bunder. Walafdzu sakbi utawi lafat sakbun sakitun iku gugur enggak tertulis fi ba'di nusakhil matni ing dalam sebagiane tulodo matan. Dan menjauhilah juga bagi orang yang qaudil hajat kencing maupun berak di jalan yang yang biasa dilalui oleh manusia dan di tempat yang teduh di waktu musim kemarau dan juga di tempat panas kena sinar matahari di waktu musim hujan. Dan juga menjauhi tempat liang yang ada di tanah, yaitu tanah yang berlubang. Lafaz sakbun dalam sebagian redaksi matan itu tidak dicantumkan. Kira-kira paham ya? Tidak perlu diterangkan macam-macam. Ini cuman saya baca dan saya muroti. Tidak harus menerangkan macam-macam. Tentunya kalian yang sudah ada di pondok ini hanya untuk nostalgia dan untuk mengaji. Semoga mendapat barokah dan manfaat itu. Wala yatakallamu lan ora kena guneman adaban krana tata krama li ghairi daruratin maring sakliyane ana darurat. Sapa qaudil hajati wong sing nekani kebutuhan. Alal bauli ngatasi nguyah wal ghaiti lan ngising fa indaat mongko lamun ana perkara sing iso nyebabna daruratun apa darurat ilal kalami tumeka sampe kudu ngomong kaman kaya wong roa kang ningali sapa man hayatan ing ula taksidu kang nejo iku pengen nyokot mungkin ya apa hayah insanan ing menungso lam yukroh mongko ora dimekruhna apa al kalamu guneman hina idzin ing dalem mengkono-mengkono idadaat daruratun lil kalam. Adab lain bagi orang melakukan kencing maupun berak ialah hendaknya ia tidak berbicara, gak boleh jagong. Masa qaudil hajat aja kok main jagong yang tidak dibutuhkan. Sedangkan apabila terdorong atau ada sesuatu yang menyebabkan oleh suatu kebutuhan untuk berbicara. Contoh, semisal ya, seperti orang yang melihat seekor ular yang hendak menghampiri manusia. Maka ketika dalam keadaan seperti itu berbicara tidak makruh, bahkan wajib itu. Bal yajibu intahaqqaqal adza tahdziron lil insani minad dorori wa mithluhul hayawan al muhtaram kama alimta. Ya bahkan itu wajib kalau memang kejadiannya seperti itu. Wala yastaqbilu lan ora kena madepi sapa qaudil hajat asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Wala yastadbiru lan ora kena ngungkuri sapa qaudil hajat huma ing sames wal qamar. Ayukrohu tegese dimekruna lahu maring qaudil hajat dalika mengkono-mengkono istiqbalu samsi wal qamar wastidbaruhuma hala qaudhi hajatihi ing dalem tingkah qaudil hajate wong. Saya baca dulu ya, nanti saya muratkan. Lakinan Nawawiyah tetapi Imam Nawawi fir raudhati ing dalam kitab Raudhah wa sarhil muhadzabi lan sarai kitab muhadzab
Qala dawan sinten Imam Nawawi, innas tidbarohuma, temen setuhune ngungkuri sames wal qamar, laisa iku ora ana apa istidbaruhuma bimakruhin iku dimekruhna. Wa qala lan dawan sinten Imam Nawawi fi Syarhil Wasiti ing dalam sarai kitab Wasit, inna tarkas tiqbalihima, temen setuhune ninggal madhep sames wal qamar. Wastidbarihima lan ninggal ngungkuri sames wal qamar, sawaun iku padha uga. Padane piye? Ai fayakunu mau tegese mongko ana apa tarkus tiqbalihima wastidbarihima mubahan iku diwenangno. Wa qala lan dawan sinten Imam Nawawi fi tahqiq ing dalam kitab tahqiq, inna karahatas tiqbalihima, temen setune kemekruane madhepi sames wal qamar. La asla iku ora ana hukum asli maujud laha maring karahas tiqbalihima. Wa qalu ta dawane musannaf sing aran kitab wala yastaqbilu, rupane iku rupane lafaz wala yastaqbilu ila akhirih, ila akhir itu mengko sampai akhir dawane musannaf sakitun iku gugur fi ba'di nusakhil matni ing dalam sebagiane tulodo matan. Dan juga adabnya qadil hajat, tidak diperbolehkan menghadap atau membelakangi matahari dan bulan. Maksudnya makruh hukumnya bagi orang yang hendak buang hajat. Tetapi Imam Nawawi di dalam kitab Raudhah dan kitab Muhadzab, Imam Nawawi berpendapat bahwa membelakangi matahari dan bulan sewaktu buang hajat itu tidak makruh. Dan tetapi Imam Nawawi dalam sarah kitab Al-Wasitnya, beliau berpendapat bahwa meninggalkan menghadap atau membelakangi matahari maupun bulan sama saja. Ya maksudnya tidak apa-apa, mubah maksudnya ya. Dan beliau juga berkata dalam kitab tahqiqnya bahwa menghukumi makruh terhadap menghadap matahari atau bulan tidak ada dasar dalil. Adapun katanya musannaf dalam kata-katanya musannaf yaitu wala yastaqbilu ila akhiri, itu tidak tertantum dalam redaksi matan. Ada ada tata keramanya lagi bagi qadil hajat itu masih banyak, yaitu satu, tidak boleh melihat farjinya atau alat kelaminnya juga dan lain sebagainya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.